Раҫҫейре иртекен тӗнче чемпионатне килекен футбол командисене Шупашкарта йышӑнма пултараҫҫӗ. Кун пирки ӑмӑрту йӗркелӳҫисем пӗлтереҫҫӗ. Вӗсем ҫак кунсенче тӗп хулара пулса курчӗҫ, спортсменсене йышӑнмалли вырӑнсемпе паллаштарчӗҫ. Аса илтеретӗп, 2018 ҫулта Раҫҫейре футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ иртмелле. Унта хутшӑнакан пӗр командӑна Чӑваш Енре ҫӑмӑллӑнах йышӑнма пултараҫҫӗ. Ҫак кунсенче физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Мельников, унӑн ҫумӗ Алексей Яковлев комисси членӗсемпе пӗрле Шупашкарти стадионсенче пулса курчӗҫ. Хӑна ҫурчӗсенчи лару-тӑрупа паллашрӗҫ. Кун хыҫҫӑн чемпионат йӗркелӳҫисем республикӑн тӗп хули тӗнчери чи вӑйлӑ футболистсене йышӑнма тивӗҫ пулнине, пысӑк ҫитӗнӳсем тума Чӑваш Енре майсем ҫителӗклине пӗлтернӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх спортсменсем Шупашкарта пурӑнӗҫ. Кунтах ӑмӑртусене те хатӗрленӗҫ. Тренировкӑсем тума пирӗн патра условисем лайӑх. Матчсене самолетпа вӗҫсе ҫитӗҫ. Вӗсем Чулхула, Самара, Саранск, Хусан хулисенче иртмелле. Шупашкарти аэропорт та хӑнасене кӗтсе илме хатӗр.